bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro igihe c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusanga ari mu gitabo ca mbere cyo ku Ngoma igice ca 27 umurongo wa 5 gushika kwa 6. Ingoma rimwe igice ca 27 umurongo wa 5 gushika kwa 6 handitse ngo Benaya mwene Yehoyada umuherezi mukuru niwe yari umugabisha w'ingabo agira gatatu wo mu kwezi kwa 3. Ingabo zo ku rubu rwiwe zari 24,000. Benaya uwo yari umwe muri babahizi 30 kandi yari umukuru wabo, kandi Amizadabu umuhungu wiwe kuri urwo rubu rwiwe yarimo. Imana ishimwe cyane. Bakunzi muri ko muradukurikira ndavuze ngo kaze mu kwezi kwa 3. Ukwezi kukunesha ikibi cyose no gukora ivy'ubuhizi nka Benaya wa muhizi yica intambwe ngo yayiciye mu isenga mu gihe ca sheregi, mu gihe ca neje, mu gihe c'imbeho nyinshi. Ivyo kwica intambwe tuyibona mu gitabo ca 2 ca Samuel igice ca 23 umurongo wa 20 agace kayo ka B. Samuel wa 2:23 umurongo wa 20 agace kayo ka B uvuga ngo niwe yasanze intambwe mu isenga aho yari arayica. Uwo n'umuhizi, uwo yari umwe mu bahizi 30 ba Dawidi. Imana ishimwe cyane. Dawidi yari yarabapanze ukwezi kose ko ari gusuguteramiye. Nawe uteramira ukwezi kwawe kugira ngo ushitse kandi ushobozwe kuca Imana guteguriye, ushobore kunesha ivyari guteye ubwoba, ushobore kunesha ivy'umwansi agerageza gukora kuri biza bitonoma nk'intambwe canke bitonoma nk'ibindi bikoko, kuko biravuga ngo icavyawe n'Imana cose kinesha isi. Imana ihabwe icubahiro. Uneshe. Uranesha gute kandi urakora ivy'ubuhizi gute? Ukwizera niko gutuma tunesha kandi ko gutuma dukora ivy'ubuhizi. Uravye mu gitabo c'Abaheburayo mu gice ca 11 baravuga ngo ivy'abahizi bukwizera. Uze gusoma witonze urabe ivy'Imana bakoresheje. Imana ihabwe icubahiro. Kandi muri Yohana wa mbere haravuga ngo uku niko kunesha kwanesheje isi, nako n'ukwizera kwacu. Ugume mu kwizera, wemere ico Imana ikuvuga ko watura intsinzi, ugendere mu ntsinzi, umenye ko intsinzi iri mu ruhande rwawe, kandi nawe ukoreshwa ivy'ubuhizi kubw'ubwami bw'Imana, kubw'umuryango wawe. Ntiwirabe gusa, ugire ikintu c'ubuhizi, kuko ngo abanyakuru ubwami canke abinjira mu bwami, abakorera ubwami ngo babunyakurisha ubuhizi. Ubinyakurisha ubuhizi, ntubu munebwe, ntutinye, ntuvuge ngo iwacu ntawigeze abishikako. Ugire ico ukoze nka babandi bemera gukura kw'amabati kugira ngo bamanure ikimuga imbere yaho Yesu yicaye. Bakoze ivy'ubuhizi, Yesu abona ukwizera kwabo. Nawe Imana igukoresha ivy'ubuhizi muri uku kwezi kwa 3. Urakoze kudutega yombi. Ndaguhezagiye mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen kandi amen.